Dan nyan lagèe haba bunoe nyan kon peundapat ureueng jahé. Nyang peundapat ureueng jahé hana muphom etikeuet. Nyoe leubeh muphom. Etikeuet 50 ngon 70 jeuet. Tapi tamah lom, nyoe ka leubeh etikeuet bahwa Muhammad itu Allah. Ini sangat berbahaya. Ureueng nyang mantong kureueng etikeuet, kureueng tauhid, gohlom na iman. Leubeh tauhid, rusak iman. Nyan ban arti hanjeuet kureueng, hanjeuet leubeh. Kureueng gohlom na iman. Leubeh reuloh iman. Jadi sama dengan mandua-dua, artinya kafir. Hanseb iman, hanseb etikeuet, nyoe gohlom na iman. Gohlom na iman, kafir cit. Leubeh etikeuet, rusak iman, kafir cit. Maka karenanya, menurut ulôn tuan, dalam masalah etikeuet nyoe, takalon dalam kehidupan manusia sehari-hari memang na dua macam. Na nyang kureueng, na nyang leubeh, na nyang pas, lhèe macam. Kureueng, pas, leubeh. Jadi, nyang beutôi, nyang saboh, yaitu nyang pas. Nyang kureueng, nyoe gohlom na iman, gohlom sép. Leubeh, reuloh iman. Jadi, macam-macam nyoe na, dan nyoe nyang harus sangat hati-hati. Bèk rôh nyoe dalam keulompok kureueng etikeuet atau leubeh etikeuet. Harus tanyoe berada pada posisi pas etikeuet. Maka lam hal ilmu etikeuet, ilmu tauhid, ini sudah ada acuan tersendiri. Tidak boleh kurang, tidak boleh lebih. Hadirin, ureueng syik ulôn tuan, umi dan ayah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Maka dalam hal nyan, oleh geutanyoe bandum, kon arti nyoe geutanyoe sampaikan bahwa geutanyoe na nyang kureueng dan sebagainya, tidak demikian. Tapi nyoe sebagai renungan, termasuk kepada ulôn tuan sendiri, supaya tasadari beutôi bahwa etikeuet hanjeuet kureueng dan etikeuet nyoe hanjeuet leubeh. Kemudian mungkin peureulèe juga lanjutan, pakriban nyang teumaksud kureueng, pakriban nyang teumaksud leubeh. Kureueng, kureueng etikeuet artinya ilmu tauhid geutanyoe gohlom sép standar. Atau hana sama sekali. Tapi hana sama sekali nyan kon kureueng, memang hana, hana etikeuet. Leubeh-leubeh lom hanjeuet. Jadi kureueng etikeuet, etikeuet geutanyoe nyoe gohlom sép standar. Oleh para ulama Ahlussunnah wal Jamaah sudah membuat standar khusus etikeuet geutanyoe supaya mangat na iman. Di antaranya, inilah yang sudah berlaku di nanggroe geutanyoe, khususnya di Aceh, tauhid tipe 20. Jadi nyan standar. Standar etikeuet geutanyoe menurut ulama Ahlussunnah wal Jamaah adalah nyan meunyoe etikeuet kepada Allah, tapi meunyoe secara umum etikeuet 50. Standar etikeuet geutanyoe adalah etikeuet 50. 20 nyang wajéb bak Allah, 20 nyang mustahil bak Allah, saboh nyang harus bak Allah, lapan nyang wajéb dan nyang mustahil pada Rasul, satu tambah nyang harus pada Rasul, 50. Ya, jadi standar etikeuet geutanyoe adalah etikeuet 50 yang meliputi daripada yang wajib bak Allah, yang mustahil, yang harus, yang wajib, yang mustahil, yang harus bak Rasul. Nyoe standar. Nyoe nyang peugah hanjeuet kureueng. Dalam arti geutanyoe hanjeuet kureueng menguasai etikeuet 50. Bukan persoalan hafal. Etikeuet hana madan hafal. Jadi persoalan etikeuet, persoalan menguasai. Sekali lagi, bukan persoalan hafal. Walaupun tanyoe ka jeuet hafal, leubeh gét. Maka ureueng bisa hafal 10 poin-poin etikeuet, Tapi tidak menguasai, nyoe gohlom sép. Gohlom sép jadi. Tapi apabila ureueng sudah menguasai, tapi belum bisa hafal, sép jadi. Lôn tuan kira, nyan ka tameuti. Hana bisa hafal. Ci neukheun sifeuet 20, meusikrek hana jeuet. Meunyoe tayue kheun. Tapi watèe tatanyong geutanyoe, meunurot droen Allah nyoe na maté? Oh hana, Allah Tuhan lôn hana maté. Allah Tuhan lôn udép seulamanya, cit lam kana dan tidak akan habis sampai abadi. Kaum ada etikeuet geukuasai gobnyan makna baqa. Geuteupeue kheun baqa hana. Demikian pula persoalan sifeuet-sifeuet nyang laén nyang hanjeuet geuhafai meusikrek, tapi peue nyang tatanyong secara, peue, makna, mereka menguasai cukup. Tapi apabila jeuet hafai mandum wujud, qidam, baqa sampai 50 jeuet geuputa balek, tapi ureueng tatanyong apa itu qidam? Nyan langsung belum ada akidah. Nah, jadi secara umum, hanjeuet kureueng etikeuet, artinya geutanyoe hanjeuet kureueng etikeuet 50 harus takuasai. Meunyoe ka takuasai etikeuet 50, nyoe bak geutanyoe kana iman. Dan lé Allah óh geuhôi geutanyoe geuyue ibadah, ka roh geutanyoe, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam." Hai ureueng-ureueng nyang mukmin, nyang ka roh geutanyoe, "Aku perintahkan kepadamu berpuasa." Tapi bila gohlom sép etikeuet, nyoe óh geuhôi lé Allah geuibadah lalu. Hana roh geutanyoe, "Ya ayyuhalladzina amanu," hana roh geutanyoe lam amanu, pakon? Karena gohlom sép iman. Ini yang pertama. Yang kedua, hanjeuet leubeh. Nyang meunyoe kureueng etikeuet, hana sép etikeuet 50 dua ulang, nyoe gohlom na iman, leubeh etikeuet rusak iman. Leubeh etikeuet pakriban? Leubeh daripada peue nyang ka geuatoe oleh ulama, leubeh daripada etikeuet 50. Mungkin peue nyang ka geutanyoe sering mendengar, ada yang bernama aliran sesat, nyan keuh nyan makna leubeh etikeuet. Maka, ureueng-ureueng nyang roh lam aliran sesat nyan kon ureueng jahé. Ureueng jahé nyan ureueng hana muphom tauhid. Hana iman, han sép etikeuet. Tapi nyang bernama aliran sesat, nyan ureueng malém mandum nyan. Mungkin lam saboh-saboh hal leubeh malém ureueng ajaran sesat daripada geutanyoe. Cukup banyak ilmu. Pakon sesat? Karena leubeh. Leubeh daripada standar nyang ka geupatok lé ulama-ulama tauhid. Leubeh. Maka jeuet keu lheueh iman. Di antaranya, mungkin seandainya na atau mungkin pernah tadeungoe, ada etikeuet-etikeuet nyang menyalahi atau nyang leubeh daripada nyang kana, sifeuet 20 kana lam pengajian nyan, ubena etikeuet 50 nyang geutanyoe sampaikan bunoe kana lam pengajian, tapi tambah nyang laén. Umpamanya persoalan Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Pernah tadeungoe ada penafsiran bahwa Muhammad itu adalah Allah. Jadi, pengertian Qul huwallahu ahad, pengertian ayatnya, Allah menyatakan bahwa Muhammad itu adalah Allah. Ya, nyan salah saboh contoh ka leubeh. Dan nyan jadi haba bunoe, nyan kon pendapat ureueng jahé. Nyang pendapat ureueng jahé hana muphom etikeuet. Nyoe leubeh muphom. Etikeuet 50 ngon 70 jeuet. Tapi tamah lom, nyoe ka leubeh etikeuet bahwa Muhammad itu Allah. Ini sangat berbahaya. Karena nyoe bukan persoalan nyang jiduek bak ureueng hana ileumèe, tapi nyoe persoalan bak ureueng nyang berilmu dan nyoe persoalan dalam majelis taklim. Na beuet hal-hal lagèe nyoe. Sehingga Meunyoe seandainya terjadi persoalan bak ureuëng jahé, nyoe ka mudah laju, nyan hana tabeuet ureuëng bangai. Nyoe kan terjadi di kalangan orang-orang yang sudah banyak ilmu. Maka, oleh ureuëng-ureuëng nyang alim mungkin nyoe kana iéleumé lom bisa menghindari daripada persoalan tersebut. Tapi nyoe geutanyoe nyang awam-awam, nyoe pakiban cara? Bék roh geutanyoe dalam etika ajaran nyang sesat. Geutanyoe perlu benteng nyang sangat kuat. Meunyoe ureuëng alim, sigoe teuk mungkin nyoe kana iéleumé lom. Tapi geutanyoe nyang awam ini sangat penting. Yang kita mungkin belum bisa memisahkan toh etika nyang sesat, toh nyang hana sesat. Jadi pertama sekali geutanyoe hana laén cara. Taikuti dan tabeuet iéleumé kitab dan gurée nyang muktabar. Karena haba aliran sesat nyang disampaikan bunoe na kitab cit, na gurée, tak gét geutanyoe cit. Yang menyampaikan bahwa Muhammad itu Allah, itu ada kitab. Na gurée dan sebagainya. Man peuki geutanyoe nyang awam-awam nyoe. Mungkin hana tapatéh gurée, hana tapatéh, hana mungkin hana tapatéh, itu ada kitabnya. Maka dalam hal nyan, menurut ulôn tuan, nyang peureulée geutanyoe sadari, karena na kitab memang, ya, nyang sisat na kitab, nyang hana sisat na